No, weź za tatynką, weź za tatynką. Weź za tatynką. Uciekaj za tatynką, uciekaj za tatynką. Chodź za mamiczką, chodź za mamiczką. Chodź pomaliczki za mamiczką, pomaliczki sobie maliczki. Pomaliczki sobie maliczki. No widzisz, jaka jesteś siką, no. No. Idzie za tatynką? Tatina ma kamerę. Idę za nim. Uciekaj, tatina ma kamerę. Nie idzie za nim. Idziesz prigać raczej? A babików nie chcesz? No, cudownie leży. No chodź za mną, Paulinko, chodź za mną. Chodź za mną, chodź. Chodź, Latinko. Chodź za mamiczką, mamiczka idzie precz. Nie? Paulinko, Ani zasrać? pójdź za nama. Tam będziesz? Chodź. Chodź, mamiczko. Chodź, maminka sobie okupać. Chodź. Baby. Chodź. No chodź. Co tu mamy? Podziwiaj. Powstałca. Na nożyczki. Szufej. Nie. Na nożyczki musisz liść. Na nożyczki. Chodź. Tak, Brady. Tak. Nie. Hop, hopla. Chodź. Tak. Nie chcę za ci, że nie chcę.